Shawng ningnan e, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe hkam la ga, sha mu lai sai shata gaw, loi mi n rau mat ai majaw, loi mi gyin mat ai majaw, mungga hpai ningnan ni hpe n lu mara ya mat ai lam ni mu rai sai re, rai timung, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe kalang mi bai htawn tsun na matu ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa chyeju dum ai re. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe tsawra ai wa, Karai Kasang hte hkawm sa ai wa asak hkrun lam gaw kabu gara ai shaman ai chyeju hkam la lu nga ai. Karai Kasang a hkrung ai mungga hte asak n hkrung ai, Karai Kasang nga ai ngu hpe n kam ai, tinang a myit ra hku sha asak hkrung ai wa gaw, ningsin kata kaw tak wan n hpai ai wa hte bung nga ai re ai. Ndai mungkan gaw ningsin mungkan re. Ndai ningsin mungkan kaw Karai Kasang a hkrung ai mungga n lawm yang gaw, sak hkrung na n loi la nga ai. Re ai majaw, anhte Karai Kasang a hkrung ai mungga hte anhte asak hkrun lam hpe gaw gap ai, asak hkrun lam hta Karai Kasang a mungga hte asak hkrung ai rai yang, Karai Kasang gaw masha kaba shatai nna, masha law law e hkungga ai, masha law law hpe woi awn ai wa, ningbaw ningla shatai na re, ngu na yawng hkra hpe e ga nhpaw hte e shakram dat ai re ai. Chyum ga langai hpe hti na nngai. 1 Yawhan laika daw kaba 1, daw kaji 9, anhte a yubak hpe anhte madun nyem ga yang gaw, anhte a yubak hpe raw dat kau na hte, n ding n man ai nlang hte hta na, anhte hpe jahten seng myit ga, shi kangka nga ai hte maren dinghpring ai wa rai nga ai. Anhte a yubak mara mahkra hpe Kawa Karai Kasang a man hta hpaw hpyen dan ai, bai madun dan ai, bai yin-lai tawngban ai rai yang, Karai Kasang gaw anhte a yubak mara mahkra hpe raw kau ya na re ai da, n ding n man ai nlang hta na mung anhte hpe jahten seng la na re ai da, shi kangka nga ai re ai, shi dinghpring nga ai wa rai nga ai, nga nna Karai Kasang gaw 1 Yawhan laika daw kaba 1 daw kaji 9 hta tsun da nga ai. Gade a kanu yan kawa mung kasha ni yawng a mara hpe matsi lawt da ai kanu kawa n nga nga ai. Makawp wa shut ai mara, Malu wa shut ai mara, Magam wa shut ai mara, Manaw wa shut ai mara hpe atsawm sha Karai Kasang gaw ka tawn da na, matsi tawn da na, tara jeyang ai wa n rai. Makawp nang gaw wan kashin n ngu yang, wan mung n kashin ndai, Malu nang gaw chyan tai n ngu yang, chyan n tai ndai, Magam nang gaw namdum kashin n ngu yang, namdum n kashin, hka sa hpai n ngu yang, hka n sa hpai i, Makawp wa shut ai mara, Malu wa shut ai mara, yawng hkra hpe laika baw kaw ka tawn da na, shaning htum wa shaloi jahpan shajup nna e, ndai wa yubak mara gade shut ai mahkra hpe mahkawng na, nang dai hte shut nyit dai nga na, tara jeyang ai kanu kawa n nga zawn, Karai Kasang mung anhte a mara hpe n jeyang nga ai. Anhte shut chye ai rai yang, anhte Karai Kasang man hta tawngban na grai ahkyak ai. Ya dai ni anhte lu nga ai gaw, anhte shut chye ai mara rai nga ai. Rai timung, anhte hpe Yesu Hkristu wudang ntsa si hkam mat kau ya ai dai gaw, hkritung yubak mara, shut hpyit mara ni rai nga ai re ai. Rai timung, anhte Hkristan asak hkrun lam hta masha wa hpe masu shut ai, kataw kachye ai, kawa ni hpe ga htan shut ai, amyu myu shut ai lam ni gaw nga ai. Rai timung, ndai mara ni hpe anhte Karai Kasang man hta hpyi nyem tawngban yang, Karai Kasang mung anhte mara hpe raw dat kau ya na rai nga ai, ngu nna yawng hkra hpe chye na shangun mayu re ai. Kalang mi na, ala langai gaw, shi a kasha hpe atsawm sha sharin shaga ai hta, masha ni hte n mai galaw hkat ai, masha ni hte galaw hkat yang n mai, Karai Kasang n ra ai, masha ni tsawra na hku nga ra ai, atsawm sha sharin shaga ai, lani mi na ahkying aten hta shi a kasha, la kasha yan gaw, htawng shalawng de e lahpaw hpai na u gap sa ma ai hta, lani mi na ahkying aten hta, htam shalawng kaw hkoi gum, gum, gum ngu na rawng nga ai. Ndai htam shalawng kaw gaw nhpa mana bu wa i, kadai wa re i, hpa baw wa rawng ai kun ngu na she lahpaw hte shanhte lahkawng gap bang dat ai shada, shaloi masha langai hkrap pru wa da, aga law, machyi da law, n rai ma sai, n jaw ma sai, ngu na hkrap ai. Dai kaw nna nlung htu ai, kaw nna kaba dik ai wa gaw, dai ma hkan na wa kawa hpe wa tsun ai, shaloi kawa dai grai pawt ai, nye a kasha yan hpe ngai atsawm tsun da wa, hpa rai nna dai hku galaw ai nga, kawa dai hku pawt ai na hpe chye ai majaw, dai hkan na mung grai hkrit ai majaw, nta n gwi wa mat ai. Shaloi, kawa re ai majaw gaw, tsawra nga ai shi a kana shawng hpe shangun dat ai. Nau yan e, a wa gaw grai pawt ai rai timung, a wa nang hkawng hpe n dup ai hta, mara matsing ai, nan nau shut ai mara hpe sha wa hpyi nyem mu, a wa mara yawng hkra raw ya ai, nga na shi a kana shawng wa shaga wa shaloi, shan nau lahkawng kaw ja wa, kawa man hta, wa e, htam hpang de n galaw sa na shut sai, nga na tawngban ai shaloi, kawa gaw shan nau lahkawng hpe mara hpe raw kau ya ai. Dai ni anhte asak hkrun lam mung, anhte shut chye ai, dai shut chye ai mara ni hpe Karai Kasang a man hta e tsun dan hpawt hpyen madun ai rai yang gaw, Karai Kasang anhte mara hpe matsing ai raw kau ya na re, ngu na yawng hkra hpe chye na shangun mayu re ai. Luka kabu gara shiga laika daw kaba 15 hta, wa rem shabrang wa lam hpe wa mu nga ai. Wa rem shabrang wa gaw rip kawp tara naw n tang hkan sam ai gaw nta gaw, rai yang gaw shi hkam la ging ai sutgan mahkra hpe kawa kaw nna hpyi garan la nna, dum nta kaw na pru mat wa ai. Shi lu ai ja gumhpraw sutgan mahkra hpe kam ai hku jai, ayai, a, hpang jahtum ai gumhpraw ni sutgan ni ma mat ai shaloi, bungli hkan tam ai. Bungli gara kaw tam tim bungli n lu ai, hpang jahtum ai wa rem ai bungli shi lu nga ai. Rai timung, ashat kaja n lu sha, shakan kyu kyu nga, dai hpe n sha n mai madang de du mat wa shaloi, anhte nta mayam yam ai mayam num mayam la ni pyi gaw, wa shat n sha ra ai, hpa mi re rai ngai, nye wa hpang de wa na tawngban na mayam langai hku sha mi re ngai, wa na re nga na shi mi dawt dan na wa shaloi, kawa gaw shi hpe kabu gara hkap taw la, hkap kumhpum la, apoi kaba galaw ya, chyehtap ningnan mari ya, bu hpun palawng ningnan hte hkap hkalum la ai, ngu hpe mu lu ai re ai. Kadai rai tim, tinang a kasha hpe gaw tsawra ai hkrai re. Kasha ngu ni gaw shut chye ai n rai, anhte masha ni gaw shut chye ai. Rai timung, anhte shut chye ai mara ni hpe Karai Kasang man hta hpyi nyem na, hpyi nyem ai rai yang, Karai Kasang gaw anhte hpe mara raw ya na re, ngu na yawng hkra hpe chye na shangun mayu ai re ai. Wa rem shabrang wa gade ram n hkru n kaja sutgan mahkra garan na pru mu wa timung, kawa kabu gara hkap hkalum la i, ta chyawp chyawp ya n re, chyehtap ningnan bu hpun palawng ningnan jaw ya zawn, dai ni Karai Kasang mung anhte hpe dai zawn na shaman ai chyu jaw na re, ngu na yawng hkra hpe chye na shangun mayu re. Shinggyim masha gaw mara n galaw n nga, yawng hkra galaw ai. Abraham mung shi a madu jan hpe kanau re nga masu ai, n rai ni? Yawng mashi a Karai Kasang gaw mara raw ya, ni Dawi hpe mung Karai Kasang mara raw ya, Karai Kasang hpang de bai si shang wa shaloi, Karai Kasang mara raw ya ai. Kasa Pawlu mung Hkristan ni hpe zingri zingrat ai wa re, Karai Kasang hpang de kayin wa shaloi, Karai Kasang mara raw ya na re, manu mana byin ai ram ai Karai Kasang shi hpe dai hku na chye lang mat wa ai. Petru ngu wa mung Yesu Hkristu hpe masum lang nyet ai. Rai timung, shi Karai Kasang a hpang de nhtang wa shaloi, Karai Kasang shi hpe nawku hpung a tsaw e, ningbaw ningla shara hta Karai Kasang chye lang ai. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrun lam hta shut chye ai lam mahkra gaw, Karai Kasang hpang de bai nhtang wa yang, Karai Kasang yawng hkra mara raw kau ya na re, ngu nna chye na shangun mayu ai re. Rai timung, Yuda Ishkariut a myit malai lu ai lam gaw n jaw nga ai. Ya Yuda Ishkariut gaw, Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 27 kaw hti yu ai shaloi mu lu nga ai. Yesu Hkristu hpe gumhpraw lap 30 le dut sha kau rai nga ai. Shi myit malai lu nga ai, shi gumhpraw hpe shi n sha, bai wa kabai jaw sai. Rai timung, shi a asak hpe shi dawdan la gaw noi si mat ai. Dai gaw myit malai lu kaja n rai nga ai, myit malai lu n jaw ai rai nga ai. Dai ni a asak wenyi gade sa na, kanhte kawan hkrung ai rai de rai nga ai. Ya nkau mi sumtsaw sumra tawn da nna, noi si na, yu tsi lu na si na, nkau mi yu tsi lu na si ai ni, noi si ai ni nga nga ma ai. Dai ni asak wenyi gaw myit malai lu ai tim, kaman lila sha re, ga baw hte bung ai ta, Yuda Ishkariut a wenyi hte bung ai, ngai rai hte sa wa ra, asak gaw Karai Kasang hte seng ai re majaw, Karai Kasang hte she sha seng majaw, anhte n mai dawdan ai. Dai majaw myit malai lu ai shaloi, kadai hte bung ra ta, ngu ai shaloi, htawk kasa Pawlu ni zawn, Petru ni zawn, shut chye ai rai timung, Karai Kasang a hpang de sit shang wa shaloi, Karai Kasang mara raw ya na re, ngu na chye na shangun mayu. Dawi mung shut ai rai timung, Karai Kasang hte n hka i, kumhpum shit di na hkrap ai i, kanu kawa ni adup magang ma gaw, kanu hpe ahpum chyit magang, kawa hpe ahpum chyit magang nga jang, kawa ni grau hkam sha wa, n gwi adup mat wa i, ya Jinghpaw ni ga malai nga ai n rai, magwi hkrit yang jindam de kagat bang ai, kan de kagat bang ai nga, dai hku rai nga, dai ni anhte mung shut chye ai, rai timung, Karai Kasang hpang de sit shang wa yang, Karai Kasang anhte hpe shaman ai chyeju jaw na re, ngu nna yawng hkra hpe n-gun jaw mayu re ai. Dai ni anhte kyu hpyi tawngban ai rai yang, Karai Kasang mara raw ya na re, ngu nna chye na shangun mayu re ai. Kalang mi na anum langai mi gaw kasha shangai ai. Shi a kasha gaw mungkan ntsa n sum dik ai da, chyang dik ai da, dai majaw, shi a kasha hpe lu nna, sumbum hta kabai kau da nna, htawng tsan dik ai de hprawng mat wa ai. Mare masha ni gaw aten dep dai ma hpe atsawm di pawn la nna, dai mare kaw nga ai jahkrai n mai bawda kaw tawn da ai, ama dai dai kaw nga na, ajawng lung ai, lani hte lani kung galu kaba wa, n tsawm dik ai majaw, kadai mung shi hte n kam kanawn ai, kadai mung shi hte n kam hkau ai, dai ni na mahkawn ni chye nga ai, dawng hkan yang shan hpraw yang she, galu kaba yang she ra ai, ndai wa hpe kadai mung n ra ai, kadai mung rai sha ai, shi grai myit htum ai majaw, shi gaw htaw bum ga kaw nna, myu ga de bungli galaw na matu, shi dawdan na sa wa shaloi, bum lam hkawm sa wa shaloi, nam shalawng kaw e dingla langai mi malap taw nga hpe mu ai shaloi, dai dingla hpe shi atsawm di gawn lajang ai, dum wa ai, n-gun rawng hkra galaw ya ai. Hpang e dai dingla hpe shi a lam tsun dan ai shaloi, dai dingla gaw magrai matsan dum mat ai. Shi myu kaw du ai shaloi, hpa bungli galaw sha na re n chye, kaning re nga pra na re n chye, rai timung, dai dingla wa gaw atsawm sha sharin ya da, shi a chyeju shin, chyeju madu mu rai nga dai majaw, gara hku nga pra ra ai, gara hku dung rawt ra ai, kaning re bungli galaw ra ai, atsawm sha sharin ya na dingla dai gaw nhtang mat wa ai da. Dai shabrang wa mung grai shakut ai da lu, bungli kaja galaw lu da lu, lani hte lani ngwi pyaw wa lu su nga mu nga mai wa shaloi, kadai mung shi hpe tsawra, kadai mung shi kaw kap ai. Dai hku na shi chyeju hkam la wa, dingla dai gaw shi kaw bai sa wa, dingla dai gaw dai mungdan kaw na hkawhkam wa rai nga, shi a hpyen ma ni hte htaw nam shalawng de jaw gawng sa gawng ai shaloi, shi gaw luk chyan hkan ya ai, n si lu ai rai nga ai. Ya shi dum wa shaloi dai shi a hpyen ma ni, dai zawn re luk chyan ai ni hpe bai wa sat shapyan kau sai, mahkra wa jeyang kau sai rai nga ai. Ya ndai shabrang wa myit sahpraw san ai lam hpe, dai hkawhkam wa mu ai majaw, shi hpe kasha majing hku na bau la kau, mwiza la kau ai, shi a myit masa hkrai hkra kare chye ai majaw, shi a mungdan mahkra hpe up hkang na matu, shi a kawng malai hkawhkam dan na hkawhkang jaw ya, shi a ga kamdat ai da yaw, mung masha ni ntsa rap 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 up hkang ra ai, tsawra myit hte tawn da ra, kaja wa dai hku up hkang ai ngwi pyaw mungdan byin mat wa ai, ngu hpe chye lu ai re ai. Ya ndai Chyum laika gaw hti yu ai shaloi, 1 Hkawhkam Labau laika daw kaba 4 daw kaji 9 hta, ya Yabet gaw shi a kahpu kanau ni hta arawng grau lu nga ai, shi a kanu gaw yawn hkyeng hkrum let, ngai shi hpe shaprat se ai, nga nna Yabet shamying wu ai. Yabet ngu ai gaw, shaman chyeju hkam la lu ai mying n rai nga, manu mana madat n pyaw ai, na mying su rai nga mying hku tsun ga nga yang, rai timung, da yaw shi a kanau kahpu ni hta shi gaw grau nna arawng lu nga, hpa majaw arawng lu ai, yu yu ga yaw, daw kaji 10 hta ya Yabet mung, Israela Karai Kasang hpe, nang ngai hpe shaman ya nna, nye a lamu ga jarik dam lata di ya et. Yu, ndai gaw tsun nga yu, Israela Karai Kasang hpe shi kam ai da, nang ngai hpe shaman ya na, nye a lamu ga jarik dam lata di ya et, nga na shi hpyi ai. Ngai yawn hkyeng ai hta lawt lu n-ga, na a lahpum hte n hkru n hkra ai hta na ngai hpe makawp maga la et, ngu nna hpyi jahtau wu ai. Karai Kasang mung shi hpyi ai ga madat mara ya wu ai, da yu, yu, yaw. Ndai wa pyi naw gaw, ndai ni shaman chyeju hkam la ai mying n rai nga, na mying su rai nga ai. Rai timung, shi gaw Karai Kasang hpe akyu hpyi ai hta, htep lahti hpyi ai shaloi, Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya ai. Shi a lamu ga jarik ni hpe Karai Kasang gaw dam lata di ya, Karai Kasang gaw shi hpe makawp maga ai, shaman ai chyeju jaw ya ai. Dai majaw, dai ni akyu hpyi ai lam hta htep lahti rai ra ai, ya nkau mi Karai Kasang gaw akyu hpyi ai shaloi, hpa baw nga tsun ta, masha ni mawdaw hpyi mawdaw lu, masha ni singke hpyi singke lu, computer hpyi computer lu, ngai gaw ndai sha hpyi yang mung jaw, wora sha hpyi yang mung jaw, ngai hpe jaw yang yawm mat na zawn zawn nga Karai Kasang hpe mara shakun ai ni nga ai. Dai ni anhte akyu galoi dan hkra hpyi na ta, Karai Kasang n shaman ya dingsa, n jaw dingsa hpyi u, Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya ai, ngu nna yawng hkra hpe chye na shangun mayu re. Karai Kasang kaw hpyi u, hpyi shaloi jaw na re ai. Kyu lahkawng masum lang hpyi yu na n lu jang n kam, dai hku n mai ai. Luka gaw ra hku tsun tawn da ta, Luka laika daw kaba 18 daw kaji 7 hta, Karai Kasang gaw da, matsan dum lama myit rawng nga ai rai nna, shi hpe shani shana akyu hpyi jahtau nga ai, shi a lata la ai ni a hpang maga de tara n tara ya ai, nga na wu ni? Da yaw, Karai Kasang gaw matsan dum lama myit rawng ai wa re, shani shana akyu hpyi jahtau na shi lata la ai hpang maga de shi n tsap ya, n nga lu ai, da, dai majaw ya, akyu hpyi lam da shani shana hpyi ra, galoi hkra hpyi na da, n lu yang, lu hkra hpyi ra, dai zawn re wa ai ntsa hta Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya yaw. Ya, 1 Samuela laika hta, Hana mungtung a lam hpe mu lu nga, shi ma n mai lu ai rai timung, Karai Kasang gaw akyu hpyi ai shaloi n re ni, Karai Kasang gaw shi hpe shaman ai chyeju jaw ya, shadang sha shangai na hkawhkang jaw ya, yaw Samuela myihtoi Samuela byin wa n re ni, Israela amyu sha ni manu mana kamhpa gade langai mi byin mat wa, mawdung num pyi naw gaw ma sanit pyi bai mai lu wa, dai ni Karai Kasang gaw kaja wa nan akyu hpyi yang Karai Kasang gaw na ya ai, madat ya ai Karai Kasang re, anhte akyu hpyi na matu n mai lakawn nga ai, ngu nna chye na shangun mayu re ai. Anhte a awng dang lam a zaw gaw kyu hpyi ai re ai. Dai majaw kyu hpyi n-gun hpe anhte ni sharat ra ai, ngu nna chye na shangun mayu re ai. Ya, Npawt Nhpang laika daw kaba 30 daw kaji 22 kaw na 24 kaw hti yu ai shaloi, Rahkela a lam hpe mu lu, Rahkela mung ma n mai lu ai rai nga, shi Karai Kasang kaw akyu hpyi ai shaloi, Karai Kasang gaw shi hpe Yawsep hpe jaw ya ai, ngu nna mu lu ai hku re ai. Dai ni na a asak hkrun lam hta mung, nang byin mayu ai, nang galaw mayu ai magam bungli mahkra, Karai Kasang kaw akyu hpyi ap u, rai yang Karai Kasang awng dang ai ahkaw ahkang, Karai Kasang jaw ya na re, ngu nna n-gun jaw mayu re ai. Dai ni kyu hpyi lam hta htep lahti u, Karai Kasang shaman ai chyeju jaw na re ai. Kyu hpyi lam hta hkum lagawn, shaman ai chyeju lu la na re ai. Shawlumon gaw Karai Kasang kaw hpaji sha hpyi ai. Rai timung, Karai Kasang gaw shi hpe hpaji hta n ka nna, manu mana reng grau ai shaman ai chyeju jaw ya ai, ngu na yawng hkra hpe e, chye na shangun mayu ai re ai. Dai majaw, anhte asak hkrun lam hta, Karai Kasang kaw e, manoi manat nna, akyu hpyi ai, kamhpa nna hpyi ai re yang, Karai Kasang gaw na la nna shaman ai chyeju jaw na re ai. Nsen ai myit n mai rawng ai, Karai Kasang gaw ngai hpe shaman ya na re, aten de n du shi ai, du jang du na re ai. Anhte dai hku myit rawng nna hpyi wa shaloi, Karai Kasang gaw n jaw ai lam, lung wa tsap kawp n nga ai, ngu na yawng hkra hpe chye na shangun mayu re ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw anhte ni ahtep lahti ai kyu hpyi ga, Karai Kasang hte kyu hpyi ga hpe na la ya ai Karai Kasang re, ngu na yawng hkra hpe n-gun jaw mayu re ai. La kasha langai mi gaw, shi a hkauna pa de sa nna, ashu adup gun ai da, ashu adup gun na htawng pa hpring hpring re na, alaw ntsa mahkawn hte rung nga na wa ai da. Kaja pyaw pyaw da na gaw, shu wa kakang sha, mi sana hku, dai hku na wa. Nta gaw du yang shi a shu htawng pa gaw, shu langai mi mu n rawng mat ai da. Taw gara de sa mat ai re, taw nye shu langai mi mu n rawng mat, mi masha pyi hpring hkra adup gun da sa yang me, ya galaw ga du mat sata? Dai majaw, dai ni anhte asak hkrun lam hta yaw, Karai Kasang n lawm ai magam bungli, Karai Kasang n lawm ai lu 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 sha nga mu nga mai lam gaw kaman lila sha re. Karai Kasang a makawp maga lam ra ai, Karai Kasang a bau sin ya lam ra ai, rai yang she, lung chung ai, ngu na tsun mayu. Ya ndai shapang wa gaw shu gade adup gun timung, htawng pa wa nga gaw, dai ni Karai Kasang a makawp maga shaman chyeju n lawm yang, nang tam mahkawng da ni yawng hkra, ndai shu adup shaprang wa htawng pa zawn wa mat na re. Dai majaw, Karai Kasang a makawp maga lam, Karai Kasang kaw na ra ai, ngu na yawng hkra hpe chye na shangun mayu ai. Karai Kasang shaman ai chyeju gaw nga mu nga mai shangun ai, yawn hkyen ai hte n kayau ai, nga na tsun ai re. Dai majaw, Karai Kasang na makawp maga lam mu ra ai, ngu na yawng hkra hpe n-gun jaw mayu ai. Kalang mi na ramma sumpu mi gaw, apyaw boi sha sa na matu, arai mari she mari bang da mu taw gaw, dai gaw jaw e, ja e, raw e, ra e, nga na she, kachyaw chyawng ma, dai majaw shi a, dai gaw lawm ai numsha wa kanu langai mi gaw tsun ai, numsha e, dai ni nanhte apyaw boi sha sa yang, nanhte ni Karai Kasang hpe gaw dum mu lu, Karai Kasang hpe hkum malap lu, ya nanhte hkawm wa na rai yang mu, akyu hpyi na hkawm wa mu, Yesu hpe shara jaw ra ai, ngu jang, kanu hpe ga htan ai da, lakra ai da. Anhte masha dai ram law sa yang me, Yesu hpe gara hku shara lu jaw na, dung shara n nga sai. O Myen hku tsun ga, o Nawt Hpung kaw dung u ga, Mawdaw hpang jahtum na, Mawdaw Maidang kaw dung u ga, dai gaw udi hpa rawng ai, dai udi hpa ntsa dung u ga, ngu na tsun ai da. Dai hku tsun na shanhte ni dai hku Mawdaw kaw pru mat wa, lam daw mi hta naw re yang, Mawdaw dai gaw wa adawt na hkru mat ai da yaw. Mawdaw mahkra chyang mat, adap she byin mat wa, masha mang byin naw gaw, adap she byin mat wa da yaw, kadai gaw gara re n chye yu mat ai. Rai timung, hpa langai mi gaw yaw, udi chyat hpa wa n hkru ai da yaw, udi chyat hpa wa wan hkut bat byin mana mai da lu. Dai majaw, dai ni na asak hkrun lam hta Karai Kasang hpe gara shara kaw sha jaw ai. Ndai shayi sha wa gaw Mawdaw ting Karai Kasang a ta ta n ngap ai i? O, Mawdaw, Nawt Hpung Mawdaw, Shingdu kaw na chyat hpa kaw sha Yesu hpe dung na shara ahkang jaw ai. Yu, mauhpa gaw Yesu hpe shara jaw ai udi chyat hpa wa gaw, wan hkut bat pyi mana mai, hkru pyi n hkru ai mauhpa rai nga. Ya dai ni na asak hkrun lam hta mu yaw, Yesu hpe shara jaw ai na hkumhkrang re yang, Karai Kasang up hkang na re, rai timung, Yesu hpe shara n jaw ai Mawdaw ting hkru mat ai masha yawng hkra hkru mat ai re, rai timung, shara jaw ai udi chyat hpa n hkru ai lam gaw, Karai Kasang mauhpa lam rai sai, gale wa ai nta, maw sanit matsat dai hku hkru mat ai rai timung, Chyum laika n hkru ai, dai gaw Karai Kasang dagu nga ai, Karai Kasang shi nga nga ai, ngu hpe madun ai re. Dai gaw Karai Kasang hpe shara jaw ai shara hta, Karai Kasang gaw sadi dung let nga ya nga ai, ngu hpe chye na shangun mayu ai. Dai majaw, na magam bungli, na kun dinghku, na kashu kasha, na sutgan mahkra hta, Karai Kasang hpe shara jaw u. Karai Kasang hpe shara jaw ai yang, galu kaba awng dang wa ai ahkaw ahkang lu la na re, ngu na Karai Kasang hkrung ai mungga hpe n-gun jaw ai re. Dai majaw, anhte asak hkrun lam hta Karai Kasang hkrung ai mungga hte madi shadaw sa wa ga re yang, shaman ai chyu hkam la na re, ngu na Karai Kasang hkrung ai mungga hpe n-gun jaw mayu ai re ai. Anhte a shut hpyit ai yubak mara ni hpe Karai Kasang man hta tawngban u, rai yang, ndai mahkan nau a yubak mara hpe, shut ai mara hpe kawa raw kau ya zawn, dai ni Karai Kasang mung nanhte mara hpe raw kau ya na re ai. Ndai wa rem shabrang wa mung, shi sutgan mahkra garan la kau nna, jai ayai a kau da nna, hpang chyum ai myit malai lu nna, kawa nta hpa wa shaloi, kawa gaw mara raw ya zawn, dai ni na shut ai mara hpe mung, Karai Kasang gaw mara raw ya na re ai. Magwi pyi lagaw gade kaba timung, kashawt kataw chye ai. Rai timung, bai rawt u i, magwi gaw kataw na n rawt mat ai n re, kaleng mat ai n re, bai rawt ai zawn, nang mung bai rawt u, nang e hpe shaman chyeju bai jaw ya na re ai, ngu na chye na shangun mayu ai. Yuda Iskariot zawn nna myit malai gaw lu nna, Madu Yesu Hkristu a hpang de n kayin wa ai, n tai ga, myit malai lu sai hte rau sha, Petru zawn Yesu a hpang de bai kayin wa, Dawi zawn Karai Kasang hpang de bai kayin wa ai, kasa Pawlu zawn tinang shut jang mung Karai Kasang hpang de kayin wa re yang, shaman ai chyu hkam la na re, ngu na chye na shangun mayu ai re ai. Akyu hpyi u, akyu hpyi ai rai yang, Karai Kasang na la ya na re ai. Yabet a akyu hpyi ga hpe Karai Kasang na la ya majaw, shi a kahpu kanau ni yawng hta grau na shaman chyu hkam la wa ai re ai. Ya Hkela ma n mai lu ai rai timung, Karai Kasang gaw akyu hpyi shaloi, Karai Kasang gaw kashu kasha jaw ya ai. Hana hpe mung Karai Kasang gaw kashu kasha jaw ya ai, ngu nna chye na shangun mayu ai re ai. Shu adup ai shabrang wa gaw, shi a htawng pa waw mat ai majaw, shu langai mi n lu la ai. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrun lam hta gaw, Yesu hpe shara jaw u, Yesu up hkang ai yang, shaman chyeju hpring hpring kabrat nga na re, ngu na yawng hkra hpe n-gun jaw mayu ai re ai. Udi chyet hpa gaw Yesu hpe shara jaw ai shaloi, udi chyet hpa n hkru ai. Yesu hpe n gawn na sawn ai shaloi, mawdaw mahkra hkru mat ai. Dai majaw, dai ni anhte chye na ra ai, ngu nna chye na shangun mayu re ai. Shakawn Kungdawn sara wa gaw, hpa baw tsun a ta nga shaloi, Shakawn Kungdawn laika hta e, daw kaba 23 daw kaji 1 hta e, ngai hpa mu n ra nngai, da yaw. Ngai gaw Karai Kasang shaman chyeju hkam la sai gaw n re, ngai hpa mu n ra nngai. Daw kaji 5 hta hpaw nga ta, nye a gawm a kabrat nga li ai. Nye a gawm mung kabrat nga li ai. Dai majaw ngai hpa mu n ra nngai, da. Dai majaw dai ni, Dawi hkawhkam wa zawn i, shakawn kungdawn sara wa zawn nna i, ngai hpa mu n ra nngai, nye a gawm kabrat nga li ai, nga nna lu tsun ai madang de du wa lu na matu gaw, Karai Kasang hpe tsawra nna, Karai Kasang a ga madat na asak hkrung yang du wa na re ai. Kyu hpyi hta htep lahti galaw u, Karai Kasang shaman e chyu jaw na re, ngu nna Karai Kasang hkrung ai mungga hpe n-ga da mi n-gun jaw sai re, grai chyu ba sai. God bless you. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe grau nna chye na mayu ai hku mi rai rai, san mayu ai hku mi rai rai, matut mahkai wa mayu yang, matut mahkai wa na WeChat ID gaw, Hosanna 1145 re ai. Dai hpe sagalung bawng ya na nngai. HOSANNA 1145 re ai. Kalang bai bawng ya na nngai. HOSANNA 1145 re ai. Grai chyeju kaba sai. God bless you all.